Potom si s ním povedala něco. Stálou chráleno vzato moje stopy za sezónu 2010-2011. Trošku statistiky, z hlavy poviem, 17. ročný kráľovné biatlonové stopy, ako vyhlasujeme 4x na hrala sezóne, ktoré si absolvovala na koncertke. No, každý rok po sezóne pre mňa dôležité vyjezdí sa svojom želaný muž. A to beriem už aj ako, ktoré som si sniala z novú bytu. A aj trošku odbyt po okamčanským kilometrom potrebujem, že ktoré to by olimpiáda Sočí nebola až taká neúspěšná, jako byla v Vancouveri. Samozřejmě, že teraz chybuju nejen já, ale i další děvčata, které pustili ta pistole tak. A Daria Domračeva je tam zostala v realizačním týmě. Ale samozřejmě, a mě pro mě byla úspěšná sezóna. Jasná, že bylo těch výrazně posunula, možná kdyby si všechny kolapsoval, tak je to ještě vyšší, takže možná do budoucna něče. Určitě ano, ale nemyslím si. V té sezóně budeme se nějak připravit, změnit, aby to šlo směrem. Ťažké veľmi nemáme, konkurencia silná, ale taká na športe, to sa nemôžem vyhovárať, ale hovorím, sme malá krajina, robí všetko preto, aby sme aj z tej strany, nielen tréningu, ale aj z tej regenerácie, z toho prístupu servisu, no, výstroje, materiálov a podobne. Na dnešný parket. Základná výbava, tam akorát tá kozmetická taštička, možno povede.